pō mahana piti, ʻia ora na maitaʻi tātou te fārereiraʻa i roto i te veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. ʻUa oti, ʻua ʻāvarihia nā fare toa e toru atoʻa ra i Moʻorea, ʻōpuaraʻa nō te faʻaiti mai i te haʻamāuʻaraʻa te mau ʻutuāfare, rāveʻa pāpū atoʻa ra teie nō te faʻahotu i te fenua nō ʻAimihonui. Tē ʻimi nei te hau nui e haʻamaitaʻi i te tiʻaraʻa o te feiā tauturu tūpohe auahi, inaha hoʻi, ʻaita e papa ture pāpū e arataʻi nei i tā rātou mau hora raveraʻa ʻohipa, e nō te tuatāpapa i te tumu parau, fāriʻi roa mai tātou ia Gaston Tunoa, peretiteni teie nō te ʻāmuitahiraʻa o te feiā tūpohe auahi nō Pōrīnetia nei. E ʻere i te hōʻē taureʻareʻa mātauhia i roto i te anaʻiraʻa o te mau ʻaito hōrue nō te fenua nei, ʻua ineine rā ʻo Teiva Taʻiroa e faʻaheʻe i te ʻare nō Teahupoʻo nō te taime mātāmua roa nō te tataʻuraʻa Lexus Tahiti Pro. Ei ʻōmuaraʻa i tā tātou nei veʻa, reva roa tātou i te fenua nō Moʻorea, inaha hoʻi mai te hora 8 i te poʻipoʻi nei, ʻua iritihia nā fare toa ʻāpī e toru atoʻa ra, ʻāvariraʻa tīaʻi maorohia e te huiraʻatira nō ʻAimihonui, nō te faʻaiti iho ā ra i tā rātou mau haʻamāuʻaraʻa, ʻāveiʻa pāpū atoʻa ra teie nō te faʻahotu ia Moʻorea, ʻia au te tahi mau faʻatureraʻa pāpū maitaʻi, ʻo tei haʻapāpūhia mai nō tātou e Naya Bennett. Te hoperaʻa iho e te ʻōroʻa iritiraʻa, nahoʻa rahi tei tomo atu i roto i nā fare toa ʻāpī e toru. E inaha tē piri mai ra te haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa, taime tano maitaʻi teie nō te huiraʻatira. Tano maitaʻi, māuruuru maitaʻi te mau faʻatere e fare toa. Nō te mea, e tauturu rahi terā te huiraʻatira o Moʻorea. Voilà, piʻiraʻa tō Moʻorea, haere mai, haere mai tō tātou fare toa nei te ʻāvaro. Inaha mea piri aʻe, mea ʻōhie aʻe, hau roa atu hōʻē ā faito moni i tō Tahiti, ʻaita atu faʻahiahiaraʻa nō te hoani. Nō te mea ʻaita paʻi e ʻōpua e pahi i pahi mai Moʻorea nei, i te haere. Mea i nei Moʻorea ʻo tātou hua. Tātou rā, i tātou Moʻorea hua te fānau o te mahana. Hōʻē huru ai moni e pōpere. ʻAita e vai mea ʻaho atu. Hōʻē. ʻAi māuruuru paʻi te haere mai nei Moʻorea nei. Nā roto i te iritiraʻahia teie mau fare toa, 20 tiʻaraʻa ʻohipa tei haʻamauhia e te tiʻaturi nei i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire ē, e faʻahotu atu ā te reira ia Moʻorea, e tiʻa rā e haʻapaʻo maitaʻi, ʻeiaha te faʻahoturaʻa e riro mai ei fifi i muri mai. Moʻorea, hōʻē fenua teie mea faʻahinaʻarohia te mau rātere, teie atoʻa tā tātou e ʻimiraʻa faufaʻa mau, ʻia maitaʻi rā te faʻanahoraʻa te fenua, e te fāriʻi nei hoʻi ia te fenua, ʻia haʻamaitaʻihia te ʻimiraʻa faufaʻa, terā mau rāveʻa, nō te nūnaʻa hoʻi nō Moʻorea nei, ʻia maitaʻi nā mua roa, haʻapaʻo maitaʻi rā te nātura, ʻeiaha paʻi tātou e rave ʻino, haʻamaitaʻi rā. I roto i te ārea e piti matahiti, e toru fare toa rahi ʻāpī tē mātara mai, hōʻē i Vaiʻare, hōʻē i Maharepa, e hōʻē i Varari. Terā, i roto noa te parau nō te ʻohipa, tē ʻimi nei te pū a te tōmitera teitei i te tahi rāveʻa nō te haʻamaitaʻi i te tiʻaraʻa o te mau tauturu tūpohe auahi, teie ia mau pompiers volontaires, ʻia parauhia, i niʻa i nā hau 580 faʻehau tūpohe auahi i Pōrīnetia nei, e taiʻohia 335 mau tauturu tūpohe auahi, tātararaʻa Jeanne Tinorua, Sophie Gebel. Ça fait 9 ans que je suis SPV et ça fait 3 ans que je suis patenté, ouais. Je jongle avec un autre métier, je vais attaquer la police le mois prochain. I te ʻāua faʻehau tūpohe auahi nō Papeʻete, 30 rahiraʻa rātou e amo ra i te tiʻaraʻa tauturu tūpohe auahi. I rotopū ia rātou, tē vai ra ʻo Eugène Marin e ʻo Ibrahim Cheng, e tē amo nei rāua e piti tōroʻa. Et à côté, I piʻi iho tē rave nei au i te tōroʻa tāmaumauraʻa huira, tītauhia e faʻatano i tāʻu mau hora, mai te mea rā ē ʻaita tāʻu e ʻohipa i te pae o te huira, e tāpaʻo ia vau nō te raveraʻa i te ʻohipa i te ʻāua tūpohe auahi. Je préfère rester. Mea au aʻe nāʻu e faʻaea noa i niʻa i te tiʻaraʻa tauturu tūpohe auahi. Mea au roa nāʻu i teie ʻohipa, terā rā, ʻeita vau e hinaʻaro e faʻatumu roa iāʻu i niʻa i teie tōroʻa, ʻeita vau e hinaʻaro e haere mai nā roto i te faʻaheporaʻa. Par obligation. E mea faufaʻa roa te mau tauturu tūpohe auahi, maoti rātou, māmāriʻi ia te hopoiʻa o te mau tūpohe auahi tumu. I Pōrīnetia nei, e 60 i niʻa i te hānere rahiraʻa faʻehau tūpohe auahi e vai ra. Depuis l'ancien. I roto i te papa ture tahito, ʻaita mātou e tāpaʻohia i te fare turutaʻa. Nā roto i teie papa ture ʻāpī, e pāruruhia mātou i mua i te mau ʻati. Que volontaire, hein. En tant que SPV. Hōʻē ā ʻohipa tā mātou e te mau tūpohe auahi tumu. Nehenehe hōʻē tauturu ʻia mau i te tiʻaraʻa raʻatira nō te faʻahoro i te pereʻoʻo utaraʻa maʻi. ʻĀreʻa nō te tūpohe auahi tumu, e nehenehe rātou e haere i niʻa i te tiʻaraʻa ʻāpeʻe i te faʻahoro pereʻoʻo, tōʻu ia tiʻaraʻa. Comme moi, je suis que équipier. I muri aʻe te hōʻē tāuʻaraʻa parau tei tupu i rotopū i te piha ʻohiparaʻa a te tōmitera teitei e te ʻāmuitahiraʻa o te mau faʻehau tūpohe auahi, hōʻē papa ture ʻāpī tei haʻamanahia nō te mau tauturu faʻehau tūpohe auahi i te 3 nō Tiurai i maʻiri ia tātou. Terā, e nō te tuatāpapa i te tumu parau, fārerei mai tātou tā tātou manihini, Gaston Tunoa, ʻia ora na te fārereiraʻa. ʻIa ora na, e māuruuru ia Tino TV, tītau ra mai au teie pō. Tē ʻite mai ra tāua Gaston, i teie mau hōhoʻa, te mea e tīaʻihia ra i teie mahana, ʻia tātaʻihia teie papa ture a te feiā tūpohe auahi, te mau tauturu hoʻi ra, teie mahana e aha te mea e tīaʻihia ra e ʻoutou, e aha te mau ʻohipa ʻāpī i tāpaʻohia i roto i teie papa ture? ʻAita, nā mua roa, nā ʻō roa haʻamāuruuru mai teie papa ture ʻo tē haʻamauhia nō te tautururaʻa hoʻi teie mau parau faʻehau tūpohe auahi, parauhia paʻi rātou e sapeurs-pompiers volontaires, mūnaʻi ihora, nā mua aʻe matahiti 2001, bénévole paʻi parauhia. Bénévole mau feiā terā ʻaita e tāmunihia. ʻUa rave rā rātou, ʻua rohi mai rātou. Tāʻu e hinaʻaro haʻamāuruuru atoʻa terā mau parau taeaʻe atoʻa. Mai te matahiti 2001, tae roa mai e te 2017, ʻua pāpaʻihia te tahi parau, ʻapi parau e nō te faʻamaitaʻiraʻa. E nā teie mahana, tē nuʻu roa atu ra teie mahana. Parau mau, parau mau, roto teie mau faʻanahonahoraʻa, e ʻere atoʻa mea ʻaravihi roa atu, mea roto rā te mau fifi i tupuhia ra, i reira, nā ʻō roa haʻamāuruuru mai te parau faʻehau tūpohe auahi, te mea, te raʻatira hoʻi faʻehau tūpohe auahi, tae noa atu paʻi e teie paʻi e pū o tōmitera teitei parauhia paʻi DPC, e nā niʻa hoʻi paʻi ia mātou nei hoʻi paʻi e teie ʻau pupu, ʻau pupu atoʻa nō syndicat nō te parau faʻehau tūpohe auahi, e ia mātou nei hoʻi, nō te ʻau tiʻaraʻa, ʻāmuitahiraʻa o faʻehau tūpohe auahi nō Pōrīnetia, e tae noa atu terā i Farāni atoʻa, nō te mea tē tūʻati ra paʻi mātou. Terā, roto terā faʻanahonahoraʻa, nā ʻō roa haʻamāuruuru atoʻa ia rātou, nō te mea, ʻo rātou atoʻa tei tuʻu atoʻa tō rātou mau manaʻo atu, ʻia tītiʻahia mai mau mea maitaʻi, nō te pārururaʻa hoʻi tō tāua nei mau faʻehau tūpohe auahi, parauhia paʻi sapeurs-pompiers volontaires. Tē faʻaroʻo ra vau ia Aruera, te mau feiā, tē vai ra te mau feiā, parauhia paʻi terā mea, roto paʻi tā rātou hiʻoraʻa, pompiers volontaires, mau, teie mau feiā e rave ra te ʻohipa. E oti e riro paʻi rātou haere mai tō rātou tiʻaraʻa. Haʻamanaʻo atoʻa ra tātou, ʻauaʻe atoʻa teie mau feiā, ʻaita tā rātou ʻohipa, haere mai tāvini tō rātou tiʻaraʻa faʻehau tūpohe auahi, i muri mai roto te mau faʻanahonahoraʻa. E nā roto roa haʻamāuruuru atoʻa, mau feiā ātea atoʻa, roto te mau motu ātea, mai Tuhaʻa Pae mā, ʻUhiva mā, Tuamotu mā, roto i te taʻatoʻaraʻa, 34. 34 pū tūpohe auahi i Pōrīnetia. I roto i te taʻatoʻaraʻa, 700. 700. Tae noa tāua e 40 nei te hānere sapeurs-pompiers volontaires. Te toeʻa, mau feiā hoʻi, mea tiʻa, mea mātau hoʻi ia, ʻo fonction, mea tiʻa. Teie faito ʻua navaʻi ānei? E. Nō te rave ra, e ʻere, te ʻo nehenehe parau e te rave ra, ʻaore rā, ʻaita. Roto i te faʻanahonahoraʻa, ʻaita. ʻAita. Teie nei, te tuatāpapa ra, nō faʻarave ra hoʻi, nō tauturu ra, nō te mea tē vai ra te mau fifi, teie nei, e tē tupu mai roto te mau motu atoʻa, mau motu ātea, mea mātau atoʻa nei, Tahiti nei, nō te mea tātou nei, ʻia au hiʻo ra te nuʻu roa te tereraʻa pereʻoʻo, e te reira te mau faʻanahonahoraʻa, mea fifi roa ʻino, nō te mea, e faʻaineine atoʻa te mau parau taeaʻe, mau parau faʻehau tūpohe auahi. Teie mahana ʻia hiʻohia te feiā tūpohe auahi, tē raro aʻe rātou i te faʻatereraʻa a te tāvana ʻoire, i roto i te mau ʻoire, e ʻua tano ānei e faʻaʻano atu ai teie mau mana? Parau mau, parau mau. Nō reira ʻua parau noa atu ē. Mātou nei, mau faʻehau tūpohe auahi, ā? Tā mau feiā mea tiʻa, e mau sapeurs-pompiers volontaires, parauhia e rātou, e te mau faʻehau tūpohe auahi turu. Tē roaʻa mātou pauroa te mau faʻatereraʻa o te mau tāvana ʻoire o Pōrīnetia taʻatoʻa. Teie nei, tāʻu, nō reira ʻua parau atu ē, terā paʻi tiʻa ārai fifi, ā? Nō roto mai ʻōna parau o te hau nui. Hau nui, ʻoia mau. Te hau nui, ā? Ia mātou ra, nā ʻō roa haʻamāuruuru mai te parau tāvana. ʻO tē hiʻo mai, ʻo tē hiʻo mai, nō te terā tiʻaraʻa tā mātou i tiʻa ra, nō te mea e ʻere mea ʻōhie, nō te mea ia mātou nei, tē ara ra mātou 24, nō te 24, nō te turu ra, nō te tauturu ra tō tāua nei nūnaʻa ʻo tē topa i roto i te fifi. Gaston, faʻaea noa mai ʻoe i niʻa i tā tātou nei ʻāfata teata i te mea hoʻi, te parau nō te ārairaʻa nā niʻa i te moana, te tahi atoʻa o tā ʻoutou mau hōpoiʻa, te mea e tano e parau i teie mahana nei, mai tei ʻitehia i raro aʻe i te faʻaararaʻa ʻūpuatau, nō te miti faʻaʻī, ʻua ʻitehia te reira i te pae Tuhaʻa Pae mā, i niʻa Mataʻi atoʻa, i te pae Tuamotu, i Maʻareva mā, mua i te miti faʻaʻī rimatara, mai tā ʻoutou i ʻite mai ra i niʻa i te mau hōhoʻa, ʻua ʻōpani te ʻāpoʻoraʻa ʻoire i te uāhu nō Te Avaroa i teie poʻipoʻi nei, rāveʻa teie nō te pārururaʻa iho ā i te huiraʻatira, nā reira atoʻa te mau tamariʻi, ʻo tei haere e hopu i te miti i niʻa i te uāhu. Nō reira, Gaston, ʻo ʻoe te tahi ʻo tei mātau i te ārai i te mau ʻati nā niʻa i te moana, e aha te mea e tano e tāpeʻa mai, e faʻaara i tō tāua huiraʻatira? ʻIte faʻaea te parau. ʻIte faʻaea te parau, tē vai ra hoʻi te turituri, tē vai ra hoʻi te faʻaroʻo ra. ʻAita rā peʻapeʻa. Mātou nei, nō reira ʻoe e faʻaara atu ai ʻāruʻe ra. 24 hora, ʻaita e tiʻa maha, mai te matahiti, mai te tāpae mātāmua nō Tenuare, tae noa atu te hopeʻaraʻa o te matahiti o roto tēnā. Nō reira mātou, tē niuniu nei mai mātou, tē nā ʻō ra ʻoe faʻaara, i te peu e faʻatae nei mai te ʻūreʻareʻa. Tē nā ʻō ra ia, faʻaineine. E tae na mai roto te ʻūpuatau, faʻaara, faʻaea mai. E tuʻu nei roto i te ʻūteʻute, ʻia haere faʻahou. ʻŌpani roa. E, ʻōpani. ʻIa piti e roa nō paʻi e ʻūreʻareʻa, roto te ʻūpuatau, e nā, tē vai ra te haere faʻahou ra, te haere faʻahou. Nā roa haʻamāuruuru atu ʻo te roʻohia e teie ʻati o roto i teie poti, nō te reira ʻōna, ā? Tē piʻi faʻahou ra teie nei reo. Mātou ʻua ʻite mātou e aha te auraʻa. Haere na, haere e piti taʻata. Mau pēpē na, nehenehe paʻi te tahi e rave mai. Mau te reira, ʻaore rā teie niuniu paraparau. Nā te reira, e niuniu hora, e teie manu tautau nā te reva nō te reira mai teie nei tino. Mau te reira, māuruuru. Māuruuru, e te piʻi faʻahou ra tō mātou nei reo. I tātou pauroa nūnaʻa nō Pōrīnetia. ʻĀra maitaʻi, ʻāra maitaʻi. E mai te peu atu, faʻatura. Faʻatura te mau faʻanahoraʻa, te mau faʻaotiraʻa. E ʻere nō roto noa mai te tōmitera teitei, nō roto hoʻi ia tātou atoʻa te mau tāvana atoʻa. Te pīra a tāvana, e hoa here mā. Faʻatura mai paʻi tā tātou faʻanahoraʻa tā tātou. E faʻaroʻo mai tō tātou tariʻa. Gaston Tunoa, māuruuru maitaʻi te pāhonoraʻa mai tā mātou tītauraʻa i teie pō, e hoʻi mai ā tāua i teie mau tumu parau nō te parau nō te māʻitiraʻa i te tāvana i teie mau matahiti i muri nei. Māuruuru maitaʻi, Gaston Tunoa. Terā hoʻi mai, rau noa atu te mau ʻati nā niʻa i te moana, ʻua riro te moana ei nohoraʻa atoʻa nō te mau ʻanimara huru rau, te tohorā, te nohu, te honu, ʻaore ia te fai, mau faufaʻa moana teie ʻo tei ʻite pinepinehia e ʻo tei faʻaruru atoʻa nei i te tere poti, ʻaore ia te tere pahi. Teie mahana, ʻua ʻāmui te hau fenua i te tāʻatiraʻa Te Mana o te Moana, nō te ārairaʻa i te feiā pairati poti, mua i te mau faʻatureraʻa i te tai roto, te mau ava, ʻaore ia i tua, haʻapāpūraʻa Merete Atoni e te mau hōhoʻa Thomas Chabrol. Faʻatupu te hiaʻai i roto i te ʻāʻau nō te pāruru i te mau ʻanimara e ora nei i roto i te moana, teie te poroʻi a te tāʻatiraʻa Te Mana o te Moana nō te ʻōpuaraʻa Un seul océan, un seul souffle de vie. E ʻōpuaraʻa teie nō te haʻamāramarama i te taʻata, tē vai ra te ora i roto i te miti. Tātou tē teretere nei nā niʻa i te tai, e nehenehe e tupu i te fifi, pinepine te moaraʻa o te poti, ʻaore rā te pererau i te faʻaū te mau honu, te mau ʻanimara huru rau i roto i te tai e te mau taʻata atoʻa. Nō reira, e tiʻa ʻia vai ara noa. ʻUa faʻanaho mai te tāʻatiraʻa i te tahi hōhoʻa tāviri nō te paʻepaʻe teie ʻōpuaraʻa. Rau te mau ʻati i tupu i niʻa i te moana, ʻua au te tahi mau pahi i niʻa i te taʻata, tē vai ra tei pēpē noa, e tē vai ra tei pohe roa mai te tahi mau hōhoʻa rahiti. E ʻua paraparau ā mātou tā mātou feiā tāiʻa, ʻua ʻite mātou ē, ʻeiaha i Tahiti i Moʻorea noa, te mau motu atoʻa, e nehenehe teie ʻati e tupu, e tiʻa iho ā e faʻahaere faʻahou terā manaʻo, nā roto i teie hōhoʻa tāviri, nā roto i te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa. E ravehia teie haʻapiʻiraʻa, roto i te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa i te mau pairati poti, roto i te mau tāʻatiraʻa atoʻa. Te auraʻa ia, e ʻere nā te tahi noa tāʻatiraʻa, te tahi faʻatereraʻa hau e faʻahaere terā haʻapiʻiraʻa, nā te taʻatoʻaraʻa, e tā mātou ia e ʻoaʻoa nei. 900 tereraʻa pahi tei tāpeʻahia e te tāʻatiraʻa Oceania. Teie matahiti tē faʻaineine nei mātou te hōʻē ʻōpuaraʻa Ocean Iʻa. Faʻaʻohipa mātou i te mātini tāviri hōhoʻa i te iʻa. Tā mātou e faʻatiʻa i te mau ava nō Papeʻete, tō Vaiʻare, mau vāhi pinepine te mau pahi e faʻaū i te mau ʻanimara. Nā terā mau tāviri hōhoʻa e faʻaʻite i te taʻata, e ara i niʻa i te pahi e faʻaʻite tē vai ra te tohorā i pīhaʻi iho ʻaore rā i roto i te ava. E poroʻi atoʻa teie te mau taʻata atoʻa e tere nā niʻa i te tai, teie hoʻi tau e mātaʻitaʻiraʻa i te mau tohorā. ʻua tātaʻi toru, tātaʻi maha te mau poti e tere nei nā niʻa i te tai, e tiʻa hoʻi te mau taʻata tātaʻitahi e faʻatura, faʻatura te tai, faʻatura te mau ʻī o te tai, e faʻatura atoʻa te mau taʻata atoʻa e faʻaʻohipa nei i te tai. Tē ʻōpua nei te mau tāʻatiraʻa e tere i Raʻiātea, Pōpora, Raʻiroa, Fakarava, Rikitea, mai te ʻāvaʻe nō Tetepa, haere roa i te ʻāvaʻe nō Novema, nō te faʻaara e ārai i teie mau ʻanimara ʻeiaha ʻia ūhia e te pahī. I te reo o te faʻatere hau nō te Āru Teimareva, e ʻōpuaraʻa teie e tiʻa ʻia rave tāmauhia. Tā tātou ʻāpī tūʻaro te tataʻuraʻa hōrue Lexus Tahiti Pro, e iritihia te reira i teie mahana maha i te ava nō Havaʻi i Teahupoʻo, i niʻa i nā pae ʻaito nō te fenua nei tei tāpeʻahia mai e piti taureʻa vahine, e toru taureʻa tāne, rotopū ia rātou e haʻafaufaʻa mai tātou te parau o Teiva Taʻiroa, 35 matahiti tō teie tamaiti nō Vairaʻo, ʻua fānaʻo ʻoia i te hōʻē tīteti nō te tataʻuraʻa Tahiti Pro, ʻo tā Désiré Teiva ʻo i fārerei roa atu i teie poʻipoʻi i te mau haʻapāpūraʻa rā a Mata Ihoraʻi. Nā roto i te pēpēraʻa te peretiriāle Homuniz, e tataʻu mātāmua ʻo Teiva Taʻiroa i te Tahiti Pro. Mai te matahiti 2023 tōna tūtavaraʻa. ʻAito nō te tāpuna Master, te ʻāvaʻe maʻiri ʻua tataʻu i te tuhaʻa hopeʻa, ia Mihimana Braye, pau atu ai. Tōna itoito i roto i tāna tūtavaraʻa, maoti ia tōna metua tāne. Mon papa, souvent, il m'a parlé de ça depuis que je suis petit. Il fait pas de compétition. Mai tōʻu tamariʻiraʻa tōʻu metua tāne i te tautururaʻa iāʻu, e ʻere ʻoia i te taʻata faʻaheʻe, tāna rā mau haʻapiʻiraʻa, mau arataʻiraʻa, nā ʻō ʻoe, e nā ʻō, e ʻeiaha rā nā ʻō, nō reira pāpā, māuruuru maitaʻi nō tō ʻoe mau arataʻiraʻa, māuruuru i te ʻāpeʻeraʻa iāʻu. Ça que j'en suis là, quoi, hein. E te mau arataʻiraʻa a tōna metua tāne, mea faufaʻa mau nō Teiva inaha, te peretiria nūmera hōʻē i te ao nei, ia Godora, ʻo tāna e faʻaau. Beaucoup, je sens beaucoup la pression. I teie mau pō nei, ʻaita te taʻoto e topa maitaʻi. Tē feruri noa ra vau e nā ʻō, e ʻaore nā ʻō. Teie rā, tē hinaʻaro atoʻa nei e ora i teie tataʻuraʻa. Qu'il faut que j'en profite et puis voilà, pas trop stresser quand même. 24 rahiraʻa o rātou taureʻa tāne i roto ia i teie nei Tahiti Pro e haʻamata i teie mahana maha nei. Terā te ʻare nō Havaʻi, te tahi o te mau ʻare nehenehe roa aʻe, e te mea ataata roa nō te feiā hōrue, mua i te pūai o te ʻare i teie mahana nei, ʻua pēpē tō tātou ʻaito Michel Bourez i muri aʻe tōna faʻaheʻeraʻa i Teahupoʻo, ʻia au te ʻāmuitahiraʻa o te hōrue e tā mātou i tāniuniu atu, ʻua haʻapāpūhia mai, e ʻere i te mea peʻapeʻa roa, ʻo tōna rā hōhoʻa tei pēpē maitaʻi i te raveraʻa a te miti. Terā hoʻi mā, nā te atoʻa tumu parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou, roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Vaimiti Erlo, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.